Пандемийӕйы аххосӕй зынвадат уавӕры чи бахауд, уыдонӕн фадат ис райсӕн материалон ӕххуыс. Уый тыххӕй уынаффӕ рахастой хицауады ӕмбырды. 3000 сомы райсӕн ис куыстхъом кары цӕрджытӕн, ныййарджытӕн, сывӕллон хъомыл кӕнынмӕ чи райста, фӕлӕ эпидемийы аххосӕй зын уавӕры чи бахауд, уыимӕ ӕртӕ азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, ахӕм сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн дӕр. Ахӕм ӕххуыс кӕндзысты мызд ӕмӕ социалон фиддонтӕ чи нӕ исы, уыдонӕн. Хицауады ӕмбырды ма ӕрдзырдтой сӕ цӕрӕнбынӕттӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй, фӕрӕзтӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдоны номхыгъдтыл. Ветерантӕ ӕмӕ хӕстон цауты йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыд, ахӕм бинонтӕ райсдзысты социалон ӕххуыс 628 000 сомы. Мы приняли ряд мер по предупреждению распространения коронавирусной инфекции. Первые меры были направлены на поддержку системы здравоохранения. Это выделение средств на приобретение оборудования специального, средств индивидуальной защиты, обеспечения учреждений здравоохранения необходимыми лекарственными препаратами. Эта работа продолжается. И одна из наших больших задач – это помощь жителям республики, которые оказались в сложной жизненной ситуации. Сегодня мы тоже выносим проект постановления об оказании единовременной адресной помощи отдельным категориям граждан в связи с текущей ситуацией.